Hwnkhe chwng tini o jaga o aswk khe je hall, o je kwrwng hall, je kupulung nugwi belai kheno ani khapang kha srangjak, khakchangma manjak. Hwnkhe ang obono ani message kwcharna muchungo, tini watwi thomni thotham phaikha hwnkhe no chwng twisa wngnai, twisani pore no chwng twima wngthanai. Tini chini bwrwi rok chwng jotono chwng kha thansa yapri baksa khuk baksa khai tongkhe chini kunu jwngjal phaiglak. Chwng je chini bwswkango chini bubagrani netritwe chwng tabuk tini oro o chini buma bodol bwrwi rok wngwi chwng samung khaiwi tongmani. Abo jotono success wngnai. Tini bubagra sao norok bwrwi rok hwnkhe jotono nukhungni som moso kulok ri charinai bo bwrwi rok, bwsa palon lalon khainai bo bwrwi rok, ege tini nini nukhungo mairum maikha sep khainai bo bwrwi rok, samungni nukhungni samung je joto kisu naithok rinai, bisina thepnai abo joto kisu bwrwi rok. Ege tini chwla borok rok hwnkhe tini sudu hati wngnai bo baire o thangwi phataro nongkhorwi tini income khai tubui sudu hati wngwi charinai se chini chwla rok hwnkhe. Chwng abono no ma uansuk lainai, chwng tini bubagra sao tini bwrwi rok hwnkhe bwrwini bisingtwino chwng chini ha bo mano. Chwla rok simi chwng chini hano narwgwi maya, bwrwi rok se main hwnkhe chwng nango. Tini o bwrwi rokno chwng tabuk obono chini hano mana thangtani hwnkhe, kebo sele alar hinyawi jotono nok nukhungni samung tongo. O nok nukhungni samungno sol khaiwi chwng jotono kha baksa yapri baksa kai chwng ma chubalaini chini bubagrano. Tini bubagra, tini chini bwrwi rok je thanai, koi tarik singthamo, Jampuijala o je Patal Kanya ha phaiphuru je phainani hwnwi je kok narwkmani abono go back hwnwi je bo potaka kosom khaiwi je chwng andolon khailai tongmani je agi NRC hwnwi bo tini chini jonosadharon rokno buma bodol wngthun, bupha bodol wngthun, rang thumwi khagwi obo hai khe borok rokno kha bor sarimani, kha swrang rwmani. Obono yakarai bo tini BJP ni motha je banano romwi kha. Hwnkhe bo je aswk kok kotor khe sai kwlangmani. Bo naidi tini bini o kok boyango thang chini rangno kiphilwi di hwnwi. Chwng tam, je borok bongni je proshno no, je borokni wngkorno uttor manani bagwi borok khlai tongma se tini a jagao, obo hai jagao police prosason tongo. Kintu chini bwrwi rok abono kha kuar khaiwi kiriya khaiwi je police prosason tongo hwnwi chini andolon khailai tongmani, kintu o andolon no tini chini bwrwi rok chini buma bodol rok a jagao bujakha, phikung kwchak kwchak khaiwi bujakha, khichlang rogo bujakha. Kintu abo belai kheno chaya naidi, chwng agi je 1997 o chwng kaisa tini chini bwsai song ba tini bwsla song tini pori tongnai, madhyamik pori tongnai, porikha rinai ba class 10, 9 pori tongnai, abo hai rokno porjonto tini police rok romkha. Tini obo hai kheno tini o jorao current khunta thong khe tokhai joto chini bwrwi rok hom khe nokhor laio. Tini obo hai kheno chwng, bono hai khe chwng obono chwng rakhogwi manai. Tini obo hai point khai tongo tabuk chini, je chini Tipra Motha, je chini buma bodol wngthun, bupha bodol wngthun, je bubagrano, je chubai tongnai, je logi ri tongnai rokno, bomo hai khe chwng obo hai khe bongno phel khe khiklai mano. Borok abono tini nailai tongo, borok chesta khailai tongo. Hwnkhe jehetu chwng abono obo hai khe chwng khiklai jaya twi khaiwi chwng chini buma bodol wngwi nai. Tini India hai sara Bharat no tini o jagao tini chini ha mankha, aro gate chwng achugwi mankha, kintu bwrwini chubamung bai se tini chini India Bharat ha manjak. Tini Jhansi ki Rani bo tini bwsa khikungo bawi bo andolon khaio bini hani bagwi. Bo tini sudu kaisa royal family ni bo king hwnkhe Maharani hwnkhe bo tini jonosadharonni bagwi obo hai khe mokolni muktwi kwlaiwi bo tini kha swlwgwi tini kamnani nangla khamo bo saichung sa kaisa bo tongwi kul paiya, chawi kul paiya, bo chanani nwngnani kuno obab kwrwi. Chini Tiprasarokni bagwi bo tini amswkai bo kha nangwi bo kha sajakha chini bubagra. Bo tini amswkhe maya nang tongmani jagao chwngbo obo hai kheno chwng bono chuk ma rilainai, chwng ma chubalainai. Tini je bubagra sao, bini je bini bwsarok chwng o sara Tripura rajyo o chwng joto bini dasi dama chwng, chwng jotono bini bwsarok. Kintu tini je sao chini bukhuk Patal Kanya sao bo tini o sara Tripura kintu ba 186 jon bo bai tabuk chini Bubagra bai raja wngwi tongo. Tini raja kwrwi hwnwi je sanairok bo belai kheno chaya kok sao. Abono jotono, joto bukhuk songno norok khao uansugwi naibaidi tini chini Bubagra ni netrite je Bubagra samani no chwng jotono kha thansa khao baksa khaiwi chwng ta bomo hai, bomo hai lama twi chwng himkha hwnkhe chwng chanai chaya chwng jotono saimano. Chwng abono uansugwi ma nailaikhai, tini sudu o jaga simi ya, chwng tini koksa panda jesa jaga phano wngkha hwnkhe, jani ja nok nukhungo kebo to unis bis wngnaino, kebo bwsa bwtwi tongo, kebo nok family tongo, kebo thangmanai thangmaya wngnaino, tini hai phano chwng chaitogwi ma nailainai, ma samung ma tanglainai, ang bisi kok saglak, ani kok thaiyo thaini samani. Chaya tong hai norok jotono abono somadan khaidi. Ani kok thai samani orono mwthakjakha, jotono no hambai.